Mwancho murigereri abamenyi bechinsemo cha Chirichiro echichigotoka ime ye wodi ya Ibeno bunge nyaribali chache litugolia lero niko banyaka bagwesokia na kugolia oborai bwechinsemo echo bwatarantie omujumbe webunge ya nyaribali chache omusikisairi chanda kobanakira abana banyaka bakonyora chinguru cyo murero go systema as chinsemo echo nagotumanya muri kito Gabriel Nyakundi bamenyi kurwa ase kenyero gya Chirichiro yegotoka ase bunge nyaribali chache county Kise ritukole lero ni goboro kirio gotagokigo kwabo kubwatikana numero 2 obo kubabekera systema ase ensemo eyo bagukwana ni goberera na gotebuna ni gobarabo bayibirwe ase kubekerwa umuriro w'estima ase chinsemo chinde cyagenderere kubekerwa ase barubo batigaire magega Tangoro kubatoanga Chirichiro saburo kese ni kenyero mbogika umuriro noro mwezi mubwarwete last mile obe Chirichiro saburo kese umuriro bono chiposi cyarete tu chikabekwa asagoro kunyangonda Chirichiro mate ngiya se school nakibono giyathira muruja abantu bakorera bekenyoro na into tonyoro umuriro none chingoro njire nakibako beke nusu batige saburo kese nyingi umwezi mbigundu akwete chikora mwezi muchanda roro tokonya n'abantu abaturi Chirichiro school enyene umuriro ntubwati umwezi migo nadebete ngakira abantu tonyore saburo kese nyingi ono gotubwato bokongu nabona abana bakire bari siko mbabwati ngintu bagosomera kitaya nchiyo nonya security rende kero umuriro kitinga tubwati kisimino na stoko cyaki abana bakorera asomera ono gotubwato bokongu nabotware korera nga asomoye bugwancha amangana yaikero mwishimiwa nabarayi bande batokonya umuriro gaki ikiagara noro umuriro noro konye binde binga ase bamuganiri omubunge bwensemo eyuza ijanda weso yagati iriyo kwenekiana barbonko beko bare ase omurubiri uyu eri konyora umuriro w'estima biwa gani yatorege sunte gaki tokonya nari abana barasome konyona na matanga mnabona matanga nari kenyoro bono stima teyo igotubwato bokongu bonene kumuranje wachane kire abangira gosebora nawe abo iwono alinde akimwanje amangana yabo ikiri motokonye waigoni gobagokera obubagi bw'ejibasari inse y'omwishimiwa Zaijanda asibaganiriye omwishimiwa gochiya kugendera na kwenekia bali batanyorete ngonyora bare basari kiro kintu anyora buya naende gokora emirimo emiya buna bono n'abantu ground nabo bagoitabete buya natigarende bono naende mbari batanyora bake chobwatirie omanye ng'ana kitokokora kiagera na kigotokonya Kingo reporteri ya igeta sendi bwanchete kenda gikumi kurwa sebunge yega yenyaribari chache county ya Kise eritariane Nyakundi Gabriel